Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Unified Command sem ding dan iti isem diu ham ahilouleh koiten ahin sem ding ham tia comment kimu in, hiche ho hi donbutna hin neiu hiten, chule Milong ho jong hi ikiphindoh kigo tauve. Hiche chungchanga hi itobanga pan ilah diu ham tia jong hi comment jat chom chom ahung umin, hiche ho hi poimo thil khat ahi jeh a chu, hiche ho hi milham hon jong iga hetchet u thilpha ahi ti jeh a tuni a hi hiche video hung kisem ahin, donbutna akiti tengle, ase langa ilah lou diu ahin, comment ho reply bolna tobang tina ahin, comment hi hung kibol ho reply ga kibolna ahin, hiche ihetthemna diuvin neocha hin seiu hitin, chule itobanga comment ahin bol uva, koiin ahin bol ham ti ho jong hin veu hitin. Hiche hi eiho dinga jong tuletu a hi thil poimo tah ahin, hichea hi eihon jong pan ilah vah lou uva ahile, hinge amanin eita comment ahin bol ho banga chu eiho jong igentheina diu lampi khat hung um thei ahi jeh a chu, agangthei lampen a hiche ho hi eihon jong pan ilah uva, iti lang panga isuhthip diu ham, ahilouvale iti lang panga ikisemtup diu ham ti hi ihet u angai ti jeh a chu tuni hiche topic mangcha a houlimna ihin nei diu ahin, hiche masangin tua hi Kuki Channel family in project in anei nau chu tuni hi date 3 ahitan, nini bou inei tauvin. Hiche nini sunga pan hin la ho chu inampi a dinga pan hin la ahin, ala lou ho hi gave leu chun hiche video ana ve jing ho hi mi 20,000, 30,000 kilhing ahin. Ahinla 20,000, 30,000 lah a jong hi 1,000 beh jong kiti lou ahi. 500 bou kiti ahin, 500 seh seh in jong pan ilah nom lou uva ahile chun, inam sung u iti lhahsap nalai ham ti hi hichea kona jong hi ihet thei u ahin, mi igam inam a dinga mi 20,000, 30,000 in iveuvin, ahinla mi 500 jengin jong igam kingailu tahtah lou ti chu hichea kona jong hi het thei ahin, hijeh a chu ahithei ahile, kanam mite ho, ikam, kam kanei e tia hi mo eu eu ding, ahilouva ahile, kei hin kasei thei nai tia hi mo sei sei ding ahipon, thu hi kasei thei in ahiloule hiche kavetsah thei in tia hi mo bol bol lou ding ahi, kanampi kangailu tahtah ahiloule kagam kanam a dinga ken jong kathei toh min pan kala mong mong e iti uva ahile, a action jong ivetsah u ngai ahi, anatoh a jong ivetsah u ngai ahi ti hi tuni a hi kahin seidoh nom in, phat masa chu 473 chan in asei u ahin, tuni a hi 474 a pat na 479 chan ihin sei diu ahin, hichea hi 500 target kibol ahin, ivet na ahile 21 bou hi vat ahitan, hiche nini bou inei tauvin, nini sunga pan hin la lou ho chu igam inam ingailu pouve ahilouvale pan ila nom pouve tia hi kisei ding ahin, hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho, atam jong akiti poi, alhom jong akiti poi, nahitheina cheh a chu nangin jong hichea hi nam nangailutna, nam a dinga napanna chu namin hin tahdoh inlang, hin vetsah in ti thu ahi. Hijeh a chu agangthei lampen a nini sunga hi kanam mite ho pan lau hitin, mi 500 jeng cha in jong pan ilah jou lou uva ahile chun, ipi a ipan diu ham, inam a dinga hi ipi ingah nalai u ham, ipi a chu ipan got u ham ti vang hi question lentah a kibol nom tan ahi. Aban le hiche project inei nauva sum hin hatoh ho, 5,000 chunglang hin toh ho hi veleu hen, mi 16 lang ahin, hiche 5,000 chunglang hin toh ho ahiuvin, hiche lah a neocha kaga highlight nom kit khat chu tuni a hi Lamkholun Chongloi kiti hi phat masa video a chu nana vet nauva ahile, ama hin anatoh chu 5,000 ahin, tua hi Ama hin 5000 ahin toh be kit in ahile, ama jong 10000 a hung pang ahitai ti chu iga het theina diuva in seiu ahin, tu le tu a hi Touthang family ho hi atam pen ahi nalai uvin, amaho in 26000 val lang ahin toh uvin, tu chung i project uva hi amaho hi gam le nam ngailu pen ahi nalai uve tia jong hi akisei nom in, koi tobang tuni chan geiya pan hin la nailou ho, nini sunga pan nahin lah theina ding, iti pan kalah ding ham, ahilouleh hoilai a chu pay kabol ding ham ti he nailou hon, hiche video ve jousen, hiche screenshot nakibol uva, hiche barcode ho, QR code ho hi scan nabol uva, hichea kona jong Google Pay hihen, PhonePe hihen, Paytm hijongle, hita chu scan nabol uva, hichea kona hi nahin pe thei uva ahin, koi tobang hiche SBI apps ho mang hon jong, hichea kona jong hi napeh jing thei uva ahi ti jong chu akisei nom in, ahinla gampam a um, outside India a um hon, koi tobang kithopi nom a, kei in jong amun a pang jou hih jongleng, gal a beh a neokhat beh hin toh ing katin, kagam kanam kangailut vetsahna a, hichea hi ken jong hijat na hi kapan ding ahi ti ho i um uva ahile, hichea hi bank details abona akikoi in, hichea kona jong hi nahin thot thei u ahi. Koi tobang ham khat chun hiche barcode scan nabol teng uleh hichea min kikoi pa hi ahung doh jin, adih lou ham tia hi gel kha jiuvin, hiche ahung doh ahile chun adih ahi ti chu ihet jeng diu ahin, hichea kona chu nahin thot thei u ahin, ithot jou teng uleh lim ikap thei u ham, ahilou ahile WhatsApp beh a hijat kahin thot in, kamin chu hiche ahi ti ho beh a hi screenshot ibol ho chu hiche number a hi ihin thot thei u ahi ti jong chu neokhat i project chungchang u iga hilchet kit u ahin, ahile comment hung kibol ho chu, itobanga comment hung kibol a, koi in comment ahin bol ham ti ho chu hichea iga ve leu chun, isopi teniu comment jouse vang hung kidonbut jou lou ahi, neokhat poimo in ti, ahilou ahile igam inam in jong, inam mipin jong hiche ho hi ahet louva akhoh e ti ho bou hi hung kitahdoh ji ahin, hijeh a chu ahung kidonbut lou hon jong nomo nasah lou diu ahi. Hichea hi ga ve leu chun, akhatna pa hi ga ve leu hen, ASAN ten NSCN te atildoh uvin, hiche ho jong hi itiham khatna ahile, eiho chunga jong hung le pan thei u ahin, hijeh a chu iti lang panga pan ilah thei u ham tia hi thudoh ahin nei ahin, next video teng le hiche hi hin sem teitei in tia chu request ahin bol ahin, hijeh a chu hiche hi henge tu le tu a dinga idinmun ho hi ivet na ahile chun hung kitoh thim ahi jeh a chu hiche hi reply hung kibol ahin, hiche adonbutna hin pe masa utin, aban le hiche anoiya pa hi ihung lut kit diu ahi. Hichea amasa pa hi ga ve leu hen, tu le tu a hi imelma dou ding jeng seh bou hi igel diu ahipoi. Henge, imelma chu dou ding dan, iti dou ding ham, iti jo ding ham ti chu gel ding mong ahi. Ahinla, hiche seh seh a chu focus ibol louva, hiche seh seh a chu iboi lou diu ahi. Adang dang hiche Manipur gamsunga hi jat thum kicheng khom ahin, hiche jat thum lah a chu jat khat toh kidou ahin. Jat thum lah a jat khat toh kidou ahile jat khat ho jong um nalai u ahin, hiche ho jong hi iti ilhep lungdam diu ham, ahilouleh amaho toh jong hin iti connection a i um jing diu ham ti ho jong hi ngaito ngai ahi ti hi ihet u ngai ahi. Hiche kaga seilona pen chu ahile, tu le tu a hi Meitei ehsan ho hin Kuki chate vang hi agam u neokhat cha jong aga kinailut thei tapoi ti hi ahet u ahin. Thinglhang gamsunga vang alona ji aumpoi, akikhoi kha thei mong mong poi, akichal lut thei mong mong poi ti ahi amaho hin alona ji ahet lou ahitan. Ahinla tu a hi amahon hiche thinglhang hin, thinglhang a pan hinlah ding dan ahilou vaile, thinglhang louva eiho ipotdoh theina diu, amahon pan alah theina diu dinmun hi nasatah a angaito ahin. Hiche chu ipi ham ti ahile, Eiho hi gave leu chun jat thum kicheng khom ahin, hiche lah a hi tua hi Tangkhul ho, adehset a Tangkhul ho hi ha jol a jol u ahin. Tangkhul ho hung pang uhen lang le, Tangkhul hon thinglhang langa hin bol uhen lang le, Kukite hi thinglhanga kona phaicham a hung u le, phaicham langa eihon ibol diu ahi ti hi amaho policy ahitan, hijeh a chu kanam mite ho, tua jong hi eihon isei teng ule Naga, Naga iti jiu, Naga ti hi isei lou diu, Melong iti diu ham, ahilouva ahile Tangkhul, Kabui, ahilouleh Mao ti a hi ikhen u ngai ahi. Hiche ho jong hi phat masa langa jong chun ana kisei tan politics khat ahi. Na, eiho jong tu le tu a hi Kuki iti uva ikipunkhom got nana vang uva, eiho sung mama a hi Zomi, ipi pi, Thadou, Paite, Vaiphei ti a hi kikhen ding igot nana jiuvin. Ahinla Meitei ho hin anop, inop ida a hi ikankhom uva Kuki nahi ti a hi itha jeng u le, hiche uva hi neocha hung kipunkhom thei u ahin. Hiche tobanga chu eihon jong tua hi policy neitah a thu isei teng u jongle, Naga ho ti sanga hiche uva hi Tangkhul ho, Kabui ho, ahilouleh Mao ho ti a hi isei joh diu ahi. Khuti teng le a community a khat bou effect ahin. Ahinla Naga iti teng le chun Nagaland langpi ho jong hung effect thei ahin. Hijeh a chu hiche uva hi ihetthem na diuva hung kisei ahin. Social media a hi idei ahilouva ahile ijakai hi abona lhengsel a hiche uva hi kiseidoh thei jilou ahin. Ajeh chu eiho keu hi, eiho pao he ihi pouvin, imelma hovin jong eiho pao aheuvin. Tua iga sei u Tangkhul, Kabui, Mao ti ho jong hi eipao he themkhat khat um u ahin. Hijeh a chu ijakai hi hitin bol u hitin, hitin, hiti taute ti jeng hi ga kisei lha jeng ngam lou ahin. Hijeh a chu thil hi neokhat akoh dan ho indirect a hung kisei ahile, ina hetthem diuva kanam mite ho avelin kahin tem kit in, anina a hi ahile social media a inop nop sei hi thilpha ahipoi, chule aphat ahipoi ti hi ihet u ngai ahi. Hiche ho jong hi Meitei hon amaho thima ding ti chu Tangkhul ho thima ding khat ahin sei uva ahile, eihon khat le khat ikipasit to uva, khat le khat iki forward to uva, ihin sei teng ule ase lou ding laipi jong hung se ji ahin. Ti chu Naga, Naga iti teng ule, Nagaland a Naga tahtah ho jong hi hung jao dan a hung kiseidoh ji ahitan. Hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho isei sang uva hi Tangkhul, Kabui, Mao tiu hitin. Hita chu sei leu hen, Nagaland a um ho chu atoh kha lou ahin, aban le hiche hi eiho dinga jong thilpha ahi. Hijeh a chu thil jouse hi social media a hi, hiti ding ahi, khati ding ahi, eiho hi hiti mong mong taute, amaho jong bol taute ti ho hi kisei thei lou ahin. Hijeh a chu ahithei ahile social media a thil ihin post uva, thil ho ihin jih teng u jongle, neokhat ikampau ho hi control ikibol jep u angai ti jong hi ihet diuva kahin sei ahin. Ajeh chu group jat chom chom a jong hi ivetna ahile, direct direct a itou mun a hi idei dei ihin sei uvin, kanampi kipalna khat ahilouleh nung teng le hiche pi keiho dinga hahsatna hithei ding hilou ham ti ho jong hi gel lou hela, second thought um lou hela thu ihin sei jiu ho khu, hiche a kona khu midang ikiphin lunghan thei u ahi ti ahi. Hijeh a chu ilamkai ho jong hin gel thei u hen lang hile chun, hiche a point khatna kisei ma banga chu imelma ho keu iti tha ding ham, iti mat ding ham ti keu gel hi galjona hilou ahin. Ichenkhompiu adang ho jong hi iti suh lunglhai ding ham, in touch a um jing ngai ahi. Amaho jong hi gakihoupi jing ngai ahi. Tua hi ti ahin, hiti ahin, nangho i nati uvam ti ahi, galhep lungdam ji hi ngai ahin. Hiche ho ibol lou uva, khat seh seh a i focus uva ahile, tua Meitei ehsan hon ilekhal kit u ahitan. Thinglhang mi khat le thinglhang mi khat hijongle, tua hi Meitei ho hin thinglhang mi keh khat hi nasatah a atep uva, thinglhang a kona Kukite hung suboi thei ding, phaicham a eiho in apan diu ti langa hi amahon policy jat chom chom agot u ahitan, hijeh a chu ahithei ahile Meitei ho sanga eihon panmun inei hoi jo uve ti jong hi kiseidoh nom ahi. Ajeh chu Tangkhul ho jong tribe ahiuvin, tribal ahiuvin, ST ahiuvin, eiho jong ST ahiuvin. Hiche gal ahung kipat nia rally ina che niuva jong chu amaho jong jao u ahi. Hijeh a chu hichea hi eihon hoitah a kihoupi uva ahile Meitei ho policy sanga chu eiho a hi effective jo ahi ti jong hi isuhmil lou diuvin katahsan in, hiche ho hi agangthei lam pen a ichenkhompiu adang ho jong hi, imelma hilou ho jong hi neokhat gasuh lunglhai ding, gakihoupi jep jep jong hi ngai mong mong ahi. Hiche hi compulsory ahin, agangthei lam pen a ilamkai ho jong hin hoitah a hin houpi u hen lang, hoitah a hita chu kijamat topi jing u hen lang hile vang chu eiho dinga boina umlou ding, aban le amaho le eiho kikah a jong boina umlou ding ahi ti chu neokhat kahin donbutna number one a question hung kibol pen kaga donbut theina hintin, ihet them diu katahsan in, kadonbutna chun point pen chu atohkhah ding jong katahsan in, inop nop ho jong hi mo kapdoh doh a, mo vetsah sah ding ahipoi, gal kinei pet ahin, min iumchan ahet louva, ithilbol ahet louva ahile, ijo theilou ahin, ahinla iumchan, ichadan, ijakai hi eihon ivetsah uva ahile, hichea kona chu imelma hon pan ahin lah thei u ahi. Hijeh a chu social media jahdan ho hi them u hitin, kanam mite ho kilungkhat tah in pang u hite ti chu kaga seinom ahin, hiche chu, hichea question khat hung kibolna comment, number one comment na a hung kidong pen chu iga donbut theinau ahin, anina a hi ahile Unified Command nati ti jingin, ahinla hiche iti isemdoh diu ham, ahilouva ahile hichea hi Kuki Inpi hi ding ham, Zomi hi ding ham, ahilouva ahile Zo United hi ding ham, ITLF hi ding ham, CoTU hi ding ham, tia hi thudoh ahin bol ahin, aban le aman asei be kitna a asei ho jong hi thil dih ahi. CSO lamkai ho table khatna toukhom uva, ngaidan asei khom kha u nahet kha tam? Hiche tobang hi eiho nam sunga aum khapoi, hijeh a chu eiho nam sung hi ahiti ding mong te ihiuve, tia jong hi ahin sei ahin, hiche athusei ho jong hi adih in, chule question ahin bol ho jong hi tuletu a hi apoimo khat ahin, ahinla hichea iga hetthem na diu khat chu ahile, phat masa langa jong chu ana kisei in, Kuki Inpi in jong nasatah a pan ala a, hichea hi Unified Command hina dinga hi tohgon anei jing ahin, ahinla hichea hi kei ti khel khel chu hihen, keiho organization mong mong chu len hen iti uva ahile, hichea hi koimacha ilet lou diu ahi. Koima Unified Command a ikitundoh thei lou diu ahi. Hijeh a chu KSO ho po, hita chu ho po ti chu noisena ahipon, KSO kiti chu student organization ahin, student organization ahi ahile chun education lang ahin na. Hiche education lang chu gal lang toh kisai a chu isuhkhah u chu thilpha ahipoi tina ahibouvin. Hijeh a chu KSO education lang boipi dinga, inam gollhang ho, ina lhendoh ho pi chu, eihon inam lamkai dinga ahin tun jeng uva ahile, hiche chu hung dih thei talou ahin, hijeh a chu Unified Command hung kisem chu akim lah a chu hung flop kha ahin. Tua hi Unified Command kiti pen hi ahile, apoimo dan hi, eiho hin tua hi asang asanga thalchoi kium ahitan. Hiche thalchoi ium ban uva hi keima area, nangma area ti hi um jing nalai ahin. Ajeh chu Unified Command umlou chu hiche area a command chu achom ahin. Hiche lai area a chu command ajat chom khat ahi kit jeh a chu, hichea hi ikitoh nau hi lhasam ahin, ikitosot nau hi lhasam ahin. Ahinla gal aum teng le chun nang command, kei command, nang gamsung, kei gamsung um talouva, ikitho kit jiu ahin. Hiche hi aphatna khat vang ahin, hijongle Gal ahung um lou teng le eiho le eiho kikah a kei gamsung nang gamsung tin sei teng u le hin eiho lah a boina ahin, hiche ho jouse aum louna dinga gal ihin nei uva, ihung pankhom uva, nang gam kei gam um talouva, ihung pankhom bang uva, ipankhom jing theina diu chu, gal um henlang, gal um hih jongle ipankhom theina diu pen chu Unified Command hi apoimo e, tia chu hung kisei ahin. Ahile hiche Unified Command hi iti semdoh ding ham, iti kisem henlang le ahung effect jouvin, ahilouva ahile hiche hin hoitah a inam sunga vai ahin hom thei dem, ti ahile chun Kuki chate chu ihet u ahin, tribe jat chom chom kiloikhom a, Kuki nation a kinei a, Kuki a kikhaikhom soh kei ahin. Ahuti ahile chun tua hi ipi ham ti ho bouvin Kuki Inpi ivaipoh uva, ahilouva ahile eihon, eiho thusei bou chu che hen iti uva ahile chun hiche chu effective jou lou ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile Kuki kiti sunga tribe lamkai ho tua jong hi ium uve. CSO lamkai jat chom chom ama ama tribe ma leader jat chom chom inei uve. Ahithei ahile hiche tribe sunga leader ho, chairman, secretary ho beh hi kikou khom henlang, mun khat na, table khat na kitou khom henlang, hichea chu kilhenna um henlang, hiche teng le chun hiche ho se hi leader dingin akilhengdoh in, hiche ho lah a hi koi pen hi Unified Command alen pen a ikoi diu ham, commander dinga chu koi idei uvam ti teng le hin mipi ihin jaosah diu ahi. Mipi ihung jaosah diu, election ihin bol diu, amun amun a, alhang alhang a election ihin bol diu, hichea amu tam pen chu eiho Kuki nation sunga lamkai hiding. Lamkai jong chun kum 3 val a lamkai lou ding. Hiche jou teng le chun kilhen thahna ho vel nei kit ding. Hita chu ibol uva ahile chun hiche Unified Command chu hung success thei ding ahin, ti chu ama tribe sunga leader khat aga pan a, ama tribe sunga leader pan hiche tobanga tohgon akinei tai ti ahile chun a tribe jousen ahin jui soh kei diu ahi. Ahin jui teng u le chun ama tribe chu Unified Command alen pen a pang hih jongle, hiche Unified Command organize lah a chu member khat ham beh a hi tribe jouse hi member a ajao soh kei kit u ngai ahi. Hita chu ahung jao teng le bou chun hung effect ding ahin, tua hi Kuki Inpi mong mong chun lamkai hen, CoTU mong mong len hen, ITLF mong mong in hin lamkai hen, len hen iti uva ahile chun hiche organization ana kisemdoh sa ho kikah a chu boina jat chom chom, nang alamkai nahile nangin kibol tang, nang aneo jo nahile ana kium thim tang ti ho hi hung um thei ahin, hijeh a chu ahithei ahile hiche CSO lamkai ho jouse jong jaona a tribe sunga leader ho jouse hi table khat na tou khom diu. Amahon hiche ho se hi member khat ahitauvin, hiche ho se lhendoh a um u ahin, hiche ho lah a alamkai ding chu tua hi mipi hon vote bol u hite tia amin ahin pehdoh teng u le hiche chu mipi hon pha isah uva ahile hiche pa hin lamkai hen lang, hiche hin lamkai hen tia chu vote ihin bol teng u le atam pen pen chun lam ahin kai a, atam pen pen ahilou le akaidoh pen pen chun hoitah a vai ahin hop teng le chun inam sung uva Unified Command chu hung kisemdoh ding, atoukhom khalou te jong kitoukhom ta ding, aban le nang area kei area ti ho jong chu hung um talou ding ahi ti hi tunia iga seidoh nom u ahin, athengtah a sei dinga chu tua hi Manipur gamsunga jong hi KSO, ihet thei pen diuvin, mi jousen ihet thei diuvin, KSO sei taute, KSO example a ga peu hitin. KSO headquarter a um in, KSO in branch jat chom chom anei, branch ijat ham khat anei ahi. Hiche branch ho jouse jong hi tu le tu a hi khatvei cha jong igal nei kal u hi kum khat val chen ahitan, lha 13 hung lhing ahitan. Ahinla hiche lha 13 sunga hi KSO General Headquarter lamkaina a hi branch jouse kitup tah a khatvei beh meeting anei khom tauvam, ahilouleh alamkai ho hi kijato uva, kihesoh kei uva, ahilou vai le, o, nang chu nahi le, hiche lang lhang lamkai chu nahi e ti hi, tuni chan geiya jong hi um nailou ding ahi. Hiche chu ahin, eiho sunga kijahmat dan, ahilou vai le, eiho sunga communication, khat le khat kitosot dan, khat le khat kijahmat tona, alhahsap dan chu hiche chu ihiuvin, hiche chu ahi ahile, iti Unified Command isemdoh diu ham? Hiche Unified Command semdoh theina dinga chu, tua kasei ma banga chu, a tribe jouse lhingkei a hung jao uva, hiche teng le chun, election hoitah inei uva, ihung tundoh uva ahile chun, hiche chu eiho dinga chu, Kuki chate a dinga CM khat tobang hiding, aman vai ahopna jouse chu, mipi jousen jong itosot u ngai ahi. Hiche teng le bou chun hiche Unified Command hi hung success thei ding ahi ti chu neokhat iga hetthem na diuva ihung kihilchet nau hiche chan chu ahin, kadonbut kha ding katahsan in, itiham khat a isei nauva, hiche alhinglel a um e, hiche lai chu hiti jep le ti i um uva hijongle, i idea ho jong ihin share thei u ahi ti chu, tunia Kuki Channel mangcha iga houlim thei nau hiche chan chu ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.